Бүйік татар тілінде «Исәнмісіз» деп дәшәм сізге мен Гүлнәр Сафәрова. Мен тапшыруы сізді тулысынша өзгәртеші. Ә яқшы яққа өзгәріш бі тұл яңа эмоцияләр. Күзлерді нұр барлыққа келу қам өзіңнің ішіңден ендір оңлатып бері алмаслық күшті ел. Біздің команда сізді бұл хис кешірішлеріні ұятырға әзір. Лениза Черскова – стилист. Дилара Талипова – стилист-визажист. Хам Ильнас Кадыров – шешхавас стилист. Сәлем, сәлем, Ильнас. Сәлем. Дослар, біздің түп герайны біз Гүлнара өзгерірге дейіп, мақсус тапшыруға дейіп, ярш алыдан қатлы келді. Мені ғаның фотосуретлері, неші көлесіз, Гүлнараға неші еш? 56-лар деп ойлайым. Мен 45-ті ойлайым. Білесі, мен аны яқыннан көрдім, қамаңа шылай 45-47 ешлер деп ойлаған деп, әшінлікті Гүлнараға 50 еш. 2002 жылда ол ғайләсі білен, бағалары ирі білен Оренбургтан яршалыға көшініп қайтқанлар. Өзігіз аңлайсыз, ішсізлік, тұрырға ауырын ең өкіл әкемілі бұл ауыр шырны өткеннен сон. Балаларыны енді аяққа бастырдым дегендегіне 2010 жылда Гүлнараның тұрмыш іптәші ирі екі баласын қатынын қалдырып, екінші қатынға шырып кеткен. Ей Аллам, яратқан кішіңнің қиянаты бек ауырдыр енді ол. Балалар жәл. Балалар жәл. Жылапты, ләкен ең қызығы шында көптен түгілгіні Гүлнара социал ипотекаға фатыр алған. Хәм күрші подъезда шушы яңа ғайләсі білен, аның ирі ешеші. Құнап қара қыз әлі? Ис кетмәлі. Әйдегіз Гүлнараның өзін көріп, өзі біле сөйләші. Гүлнара, исәнмісіз, кіргіз, біз сізіне күтәбіз. Қайырлы күнлер, исәнмісіз. Отырығыз мұнда, отырығыз береге. Неші қалларығыз? Аллаға шүкір. Достар, әдегіз, біздің герайынымыз білен яқыннан рақ танышып кетік. Қалиулина Гүлнара Рәйіс қыза. 1967 елінің 30 июнінде Оренбург үлкесі Абдулин районы Терес Усман ауылында туған. Бұзулық финанс техникумында білем алған. Ирі Рәуф білен бір ауылдан бұлғаннар. Йоратышы білен ішкеннер. Қазіргі уақытта Гүлнараға ақша ішіліп тұрмышына алып барыр үшін бір елі үш-үште ішілерге тұры келе. Ол екі олын тәрбиелеп аяққа бастырған. Ол Рифатқа қазіргі уақытта 23, кішкіне ол Айнурға 19 еш. Гүлнара ханым, сіз неше түрмеге отырғансыз, емі қатып қалғансыз. Рәрханлы әніп еркінләп сулап қойығыз, емі? Сіз мұнда өзгәрірге дейіп келдігіз. Сіз яңаша матур болып қайтып кетерге дейіп келдігіз. Ләкін бізге білдірге керек, сіз не үшін өзгәрірге тілейсіз? Балаларына өстірді, менде тұрша-тұрша. Қар өзім үшін әзірек ешәр үшін, неше түрмедейдір өзгәрішілер қойшытса. Тілейм. Балаларына өстірдім дейсіз, емі? Ауыр болды ма? Ауыр. Ауыр болды. Яршалы ол бітәлі ол вақытта түге наркотиклар заманы, группировкалар заманы. Ой, құнақ құрқыдыш болды енді әйе, түгінде мұнда кіріп кетмесін әр деп. Өзіме үшілерге де керек, олардың да қарауға керек. Қоядыр тойып болмасынлар деп құрықты менді, нық қойғырды менді. Ну, бұрызе әзір жиңіп шықтыға қырсы енді. Міне біз фотоларығызды көрдік, гіл сіз оларығыз білен, емен? Мұнда ішеу, мұнда ішеу, мұнда ішеу, гіл бірген. Мен өзімді әзірлегенде фотоларыны құрайлым әйтім, гіл біз ішеу екен, ішеу болғамыз. Гіл мен алар білен қоядыр барадыр еменді. Бірінші сентябрға, бірер қоя, бірерінде выставкаларға. Демек, сіз екінші ир турында, ғайлегендер яңа ир атын кірті турындағы мен ойламадығыз, емі? Йоқ, мені ешерге керегі, нешікті. Ешерге еренерге керегі, оқшашыларға керегі, ошатырға кейіндіріге, хатя ба. Өзі тұрындағы мен ойламаған, көресің? Өзі тұрындағы мен ойламаған балаларына ошату, ішірту, ішілеу, қам ир атылар екінші планға қалған. Сіздің сіңілігіз бар, емін? Бұл абыйығыз ма? Абый. Абыйығыз, әтейгіз, қам әнегіз, олар есен сау ма? Әтей ең енді, әтей кетті, әнегіз есен сау әлі, олаға шүкір, аңа бұл 80 еш тұла. Әйдегіз аңа сәлем елі қалайса. Әне сәлем. Егітілер, қызлар, сіздің фикіріңіз. Гүлнара өзіне иқтибар бермеген, емі? Ең бірінші шырата оның үшін бағалары болған, ғайләсі болған. Ләкен бүгін мені біз оны нешек өзгерті алабыз, достылар, сіз неше керек көресіз оны яңа образда? Менімше, Гүлнара, сіз иліге көрінмейсіз. Ешірек ме, олырақ мұн көрінмейсіз? Менімше, олырақ оның киімлері ескі модадан. Демек, стиліні өзгертсек әгер де, емі? Көбірек өзін яратырға керек. Қазір енді бауылар өскен, болды, сіз аларын өстірдігіз, күшігізіне бердігіз, қазір шынлапта өзігізіне қарарға керек. Дилләрі? Сіздің шынды қашыларығыз лік матур болған, мен әбі қарачықыдан қарадығыз. Әйе! Подиумдағы қашылар шекілі олар қоя кеткен.
Алайын керек қайтарасы еді. Да, шулай деп ойлайсың. Лениз айткенше, сізіні ретрге керек өзегізіні яраттырға, сіз өзегізіні яратсағыз, сізінің біз тұштағы көйфетіні өзгәртешек біз, хәм сізінің тұшқы көйфеті өзгәргеш, сізінің ішкі дүнияғыз да бар тек өзгәрі деп ойлайым, хәм сізінің бітін тұрмышығыз да әйбет яққа, тағын да әйбет яққа өзгәрі деп ойлайым. Мен Гүлнара, мен бұл түске сіз шешінінде қашаннан белгілі қойсыз? Бұндай қараңғы түске. Бір оны елап тұр енді. Мен сіздің бұл ешіліктегі түсігіз, сіздің езігізген тұры келіп тұрыр еді. Шынке бұндай қараңғы түс, сіздің көз түплерігізіне тағында тирен әйте, бек мүләйім ханым, ерігізінің сізіні ташылап кетуі біздің үшін бекіні сір болып қала ол. Ол мен ғашық болдым, мәхәбәтін әсе екен білдім дейді. Бұл шынды ғашық болғандыр енді. Білесің бі, ерігіз не үшін кеткен, нәрсе болған, кімді ғайып? Меніңше бізге қазір мұны сүйлеп, анализлап отырға керек. Мен ол болған сіздің тұрмышығызда болды ол кеткен, ол сіздің тұрмышығызда ел, бізге ішін елп қойра керек ті, хәм яңа тұрмышқа ішіклерін ашырға керек, яңа шақ қорара керек бұл дүнияға шақ керек. Сіз өзгәрігі әзір мі? Әзір. Өзгәрі біз ала берсе, қазірденіп өзгәріш этапларын башлап жібереміз. Кеттік. Қатын-қыз бит терісінде бірінші шиыршықлар 25 жастан соң барлыққа келе башлы. Бит терісі құры болған шырақта, олар тезірек барлыққа келе, енді майлы болған шырақта әлігі процесс көпке сұңырақ башланы. Хәм тағым бір қызықлы факт. Тәмәкі тартушы қатын-қызларының бит терісіндегі жиыршықлар тартмаушыларыны қына қарағанда 10 тапқыр артығырақ бола. Бүгін біздің тіп героиніміз Гүлнара ханыма аппаратлы косметология сеансын жасайшақпыз. Эльвира, міне сенің аппаратың ол бек қорқынышқа пышаққа ұшап тұра алмадып кетті, нәрсе әшілейміз біз бүгін? Біздің героинінің терісі майлы, шыңа көре біз бүгін ультратауышлы лифтинг жасайбыз. Ол бет терісін жаңарта, хәм жиыршықтарыны бітіре. Ол бет терісінің үскі үлішіне стимуляциясы, хәм коллаген білен, эластан білен байыта. Гүлнара ханым, бұл сөздер ішкендігіз бар ма? Коллаген, эластан білен байыта. Мені мұндай аппарат көргеніңіз бар ма? Олышы ішлей. Жұздардан ғана көргенім бар ма? Бірде ясаптаным ма? Йоқ, андай нәрсе. Бірнеңде пилинглар, бірнеңде мені мұндай уколлар, ботокслар ішкендігіз жоқ. Йоқ. Қорқасыз ма? Ну, йо, қорқма. Сіз білесіз, мен сізге шанам. Әлбетте. Сіз бүгін білесіз, біз түшірі, біз көрсетті, біз әсіз бүгін тұлысын шеге олайтыңыз, ярай ма? Рәхәтләніп ел олайтыңыз. Қазір Эльвира барысында әшілер, менді құмаша өйтмейм. Ярты сағаттан соң біз сіздің бірашыр ашырбыз олайбыз. Бит терісін юғары ешлықта әшіләуші ультратауышлы дұлқыннар ердәмінді жестарту аппаратлы косметология рәтін әкірі. Мұндай түр жестарту қолланғанда ультратауышлы дұлқыннар терінің икенші, үшінші қатламнарына өтіп кіріп, қуан ерішін яқшыртып жібәрі. Мәдділер алмашы процесін тезләті. Нәтижеде коллагенның көбеті бүлініп шығуына кетірі. Хәм шының арқасында тері жестарып, ешәріп кете. Ультратауышлы дұлқыннар білен жестарту қайсы шырақта кеңеш етілі. Бит терісі бек құры болған шырақта. Бит терісінің түсі нашар болғанда. Бит терісінде қоранықталар, бітшелер барлыққа келгенде. Косметологияда бұл процедура ең еш өткеріле тұрған процедураларының бірсі болып санала. Ярты сағат уақыт ұзып кетті, хәм біз косметология кабинетінен маникюр, педикюр процедурасына көшеміз. Гүлнара ханым, нешік хәлләрегіз? Әйбәт. Бетләрегіз нешік тая өзің? Бик әйбәт. Ұшады ма сізге? Ұшады, бик ұшады. Бигерек те қойсы жер ұшады, нәрсесі? Барысы да, рәхәт болды да. Рәхәт болды. Ялайтып кіне яттым. Маникюр, педикюрға келгенде сіз бұл процедураны нешік ақылы еш ясайсыз? Педикюрны ясатқаным жоқ. Маникюрны көптен ясатқаным жоқ. Нендей түсілерге үстінлік бересіз? Нейтрал түсілерге, пастельный рақ үшінді. Күзге бәрілмей тұрған түсілі? Әйе. Қора түскенше қарайсыз? Бік келіші әсіңа Гүлназ. Әсізге? Бәлкі мен аға келіші? Мемше келіші жүді. Гүлнара ханым, мен әсіз тиешілі көңілгізге ашы тұрған палитра сайлы тұрғыз мұндалі бүтін түсілерді ең қазір тағын үстер бізе ме? Әмен кеттім, Илаз білен краскалар әзірлей тұрам.
Бүгінгі күнде педикюр процедурасын тәқдим етушілер бихисап. Салоннар, зур сәуде өзәкләре, хәтта мұндай эш белән үз иләренә шақырып хезмәт күрсәтеп акча эшләүчеләр дә бар. Гель-лак белән буялган педикюр ясату ничә сумга төшәсең? Без берничә шәһәрне алып, чагыштырып карарга булдык. Мәскәүдә бу хезмәт өчен 2000 сумнан алып, 4000 сумнар тирәсе чыгарып бирергә кирәк булачак. Бик югары сыйфатлы айрым VIP-салоннар педикюр ясап, гель-лак белән буяр өчен 15-20 мең сум акча ала хәтта. Қазанда маникюр ясатып, гель-лак белән буяту уртача алғанда 1500-нан 2500 тирәсендә тибрәлә. Әлмәттә уртача бәя шулай ук Қазандыкыннан әлләни айрылмый. 1200 сумнан 2500-ға кадәр. Ә иң арзан педикюр район үзәкләрендә булып чыкты. Мәсәлән, Кукмарада педикюрның бәясе нибары 600 сум тирәсе икән. Яхшы кайф өчен күп кирәкме? Әлбәттә юк. Хатын-кызның тырнагын буяп җибәрү дә аның йөзендә елмаю барлыкка китерә ала. Инде Гөлнара ханымны без хәзер чәч хавасын Ләскәдәров калып килдек. Дуслар, нишләргә күрәсез Гөлнара ханымны? Чәчен нинди үзгәртергә кирәк? Осяка. Минемчә Гөлнарага кыска чәч кирәк. Ә мин куркам, менә бар бит әле теге чәчне алалар да кисеп аталар күпчелек хатын-кызлар, әйме? Теге уңайлы булсын, рәхәт булсын өчен теге әз генә кулларның башында чәч. Креатив түгел, әле киресенчә теге шундый гади прическа дип әйтик. Ул бик гади әйләнеп калмас мы икән? Калмастыр, чөнки без әле бит төсне үзгәртәбез. Ә син нинди? Аның күзләре шундый якты булганга күрә, ачык булганга күрә, шуңа күрә яктырак төс әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Мондый төс? Әлбәттә, без әлегә инде бөтен серләребезне дә ачып бетермәйек инде. Гөлнара ханым, сез куркасызмы? Юк. Без курыкмаганлыгыгыз йөзегезгә чыккан. Утырган шулай торып рәхәтләнеп, мин сезгә ышанам дип утыраган дөрес эшли дә. Чөнки пешен профессионаллар командасы үз эшләрен башкара. Инде хәзер Гөлнара ханым, гомумән көзгедән борылып куйыйк, әйме, нәрсә эшлисез сез? Күрмәячәксез. Ә без барысын да күзәтеп торабыз. Гүлнара ханым, яш бару нәтиҗәсендә әзрәк йөзнең формасы үзгәреп киткән. Ул яссы камил формада. Шуңа күрә инде без стрижка белән йөзнең формасына да, төзелешенә дә ниндидер яңалыклар, төзәтмәләр кертербез. Һәм тиресенең җылылыгын, салкынлыгын билгеләү өчен менә шушы ак кагаз безнең ярдәмгә килә инде. Кагаз битен битнең бер ягына куябыз һәм куарыйбыз. Біздің жылы түс болса, битнің тиресі сарырақ түске кірі, салқын түсте болса, біздің ол зәңгәр суырақ түсте. Мен көрем, нешіктір шушы ақ қағаз нәтижесінде ниндидер зәңгәр суырақ түске кірді. Шуңа күрә сезгә салкынрақ, шундый сөтле шоколад түсләре яхшырақ булыр иде. Шулай ук күзегезне үз төсегезгә дә игътибар бирсәк, без ниндидер яшькелт, соры, шундый саргылт, шундый ниләр, бөртекләр күрәбез. Илназ, нигә шулай узак мәтәшәм икән дип аның янына кирип карасам, монда җәмәгать тулысынча чәч төсе үзгәргән. Илназ, син безгә нинди төс эшләп бирәсең? Без бит натураль дип сөйләшкән идек. Бу бит Гөлназ әле төс түгел, бу безнең очсызлы кибет краскасының пышырағы ғына. Біз шуны юып шығардық. Әлі біз теге ақырғаша ішләніл бітілген түс түгіл. Әлі мұна қазір түс бұялашағын. Түс күртәбіз әйе.
А мы сейчас не бузмуем, мы нашла кибет краска, сам нашла юб чиру, хаем сейчас лярне, шул буйодан орандро. У меня узин тут пара сейчас тут зелеси, шуну кадали юмуша. Меня коса тогда яхшиланды сейчас лер. Тернекленіп кетті. Мен Гүлнара ханымға шоқтап отырайын. Нәрсе анда менің башымда ол өзін көрмей, ләкин бик көрерге тілей. Бик көрерге тілей. Әрі біз кейін сайлай тұрыйқа, сізге бар тек оңышылар тілей біз оңышылар. Рахмет. Илаз бітті ме? Hazır Gülnaz, bitti, bir sekund. İndi bitti de beyti, alaz mı? Tamam deyip. İllaz her bir şeş bir tegin ideal rövüşte yotkırırga tülek. Hamda şöyle ideal rövüşke jitkirebiz deyip, biz indi 4 saat hazır Gülnaranı kütüb oturabız. Ne işin? Çünkü başta biz onun qorangı kızgıl şeş boyağın yöp çürdük. Ondan son sorgaydıq. Хейме, кудаш кош был ганим, просто бег куротам. А она с ним до хазер без, а что шунды шесть секретек. Блин, рахану мора дозма. Кретем, але ти зря гузик не куресь, без килема. Я сам килема. Индивидуально мы хазер без гем мейкап этапа, ну то есть сокол, да ярный, без эндря, без сизне. А она с ним до кузгидет оба брабс. Был дома? Айда, скидтек, илаз рахмет, рахмет, илаз рахмет. Дилерин, сен біздің зорығып күткенсіңдер. Күте-күте енді біз орыдық, лекен сізге, Гүлнара, біз қазір шындай әлігіне ұйқыдан тұрған, рәхәтләніп ял еткен қиефет ясарбыз. Тоннар ердемінде, кремнар ердемінде, бизәнерге әзір тұрбет. Теге, менім әбейім әйтмішілі, бизәнген бит-бит түсілі, бизәнмеген өзігіз білесіндер сәтісілі. Шоқыры, әйдегіз, бизәнік. Гүлнараны, Дилера, біз сенің қолларыңа тапшырабыз. Рахим етіп, безендіре башла. Әйе, Гүлнара, мен қазір сізіне бізі башлармым, хәм ұлығайып бара тұрған бит терісі тұрында, нешек он девитке макияж ясарға, мен сізге кеңешлер беремін. Ұлығайып бара тұрған бит, тұра бара ол күрі башылы, шыңа көре анарға дымландыра тұрған, хәм майландыра тұрған базы, яйсе кремнар қолланырға керек. Хәм тональный крем сайлағанда, шылай ұк дымландыра тұрған тональный крем керек, хәм бұл біраз сыйырақ болырға тейш, шыңке сіз көйірақ тональный крем сайласағыз, ол маск шекелі беттегіз яя ташақ. Хәм сізінің болған біттін жиыршықларыны көбеттіп көрсетешек. Хәм юлар өткен сайын, бүтін биттәге линиялар, алар асқа табын қарай башылар, шыңа көре біз аларын үйгары көтәрәбіз. Мисал, еріндәге линияларына, хәм көстіптәге, көскірілердегі линияларына тоже үйгары көрсәтәбіз. Ирин помадалар турында сөйлеп кетсек, алар алсу тісле болса әйбәтірек, хәм біз көзге акцентіні көбірек ясыйбыз. Әзір. Гүлнара ханым, нихайет, бірнеше секундтан соң, сіз күзгіге қорап, яңа күшіні көрелашақсыз. Өзігізге қорап, ұшаныш күші білен мен деп айта алашақсыз. Сіз әзір мін? Әзір. Енді көп дейін әзір емі, ашығыз дейін, ашығыз дейін. Дұзлар, бисмиллахи рахмани рахим, үр яңа Гүлнара мінен етіп. Мен ме бұл? Өзігізін таңыз сізі ма? Бүтінлі мен. Бүтінлі екіншісі. Таңы бітірмей ме? Бүтінлі екіншісі, шылай мен? Әйе. Әпір чоска, әш-әш, әкөзілер! Ескет кеш біті? Сізілер өте ғайлендіңіз? Мен сізілер үйік, сіз таба алмаймын. Бүтінлі екіншісі, мен мұндай болғаным үйік бір қашанда. Бір қашанда бұлай көзігіз Йоқ, мен бегішей. Бегішей, бегішей. Но әлі білесім, әлі кейін біресі біз бар, еме? Енді стилист линиезі сізді көптерінен күтіп тұрашан көре. Әйдәгіз кеттік, қазір кейін әміз. Сұңғы етап! Сұңғы етап!
Лениза, сәлем! Нихаят, біз сенің яңадан келіп жетті. Гүлнара әзір, қазір енді аңа матур-матур күлмәкілер кейірттәсің әп алды. Нәселер әзірләп қойдың бізге? Мода яшілер үшін ғына түгел. Шынды көп трендлар, шул трендлар білен эксперимент ясарға. Нәрседен башлы, біз қойсы образын тәғдім етәсіңіз бізге? Классический костюм. Спортивный элементлар білен. Киноға барсағыз да, театрға кейіп барға да бола әлігі кештім шалбарын. Икінші образ ұллары үшін. Ұллары үшін? Бұтыге яңғыр яуғанда кейіп қиятырған бұлашыққа ұшап тұрай ма? Бұшынды яңа модный акцентлар. Құрамда, паркта ергенде мәселен, еме? Эті алып жібересіз. Әттегіз бұл ұрауға шығасыз, мақсыз күртке үшін. Путешествиялар үшін. Әйе қойда болса, кейіп бар аласыз, еме? Шолыдан қазанға, қазандан шолыға. Сұңғы образ мені ашындай коктейл көлмегін. Мұндай көлмек білен сіз кешке бейрәмлеріне барасыз, әм дұслар білен үшірашырға ярый. Яңа ира дұслар табарға да бұламызды күлмек білен, емем? Илліде әлі тұрмыш бұштанағына. Илли ол ұлығайу, қам қартылық түгіл. Хамының шулай әлкәнлігін біз сізге бүгін избатларымыз. Гүлнара ханым, сіз міне барығыз кейіп қарағыз барысында. Әбіз береге Иллаз білен Диләрәні шақырып. Құрметлі тамашашылар, бір неше мезгілден біз Гүлнараны яңа образларда көре алырмыз. Демек, Гүлнара ең бірінші образыны тәғдім етерге әзір. Гүлнара, шығыз береге. Менімше бік модный қатын болған. Әй, көзілдерді кейіп қаш бері қатар, емес жолында шылай деп айтадар мен? Қатар қатын шындай. Заманшы. Заманшы. Сізге қазір бәрі кетерек? Бұл бек универсальный костюм деймін, құнаққа да кейіп болады. Тапшыру башындағы Гүлнара түгілейімді, шылай бет. Йоқ, йоқ. Бүтіне екінші бомба. Йоқ, әсіз сезесіз ме, емі тегі көлмәклерін кейіп, қоранғы шешті, өміне басынғы келі шықтырып тұрадыр, емін шықтыр тұрмыш басқан еді. Әмінді шешілер жиңіләйіп кетті. Жилкәлер түз болып, көрініп тұр әлі қоян, емі? Өзі елмая. Көрініп тұр әйінді, шылапта өзгәріш, яқшы яққа. Хәм біз мұны көреміз, біз мұны тұябыз. Екінші образ біздің тамашашыларымызға сәйіррек болып тұйылырға мүмкен. Ләкін әлігі образ заманша. Хәм қазір бізге Гүлнара әлігі образыны көрсеттір. Гүлнара, біз сізіні күтеміз. Опа! Әсізге ұшы, әмін көрем, сіздің жүктетігі еркін шықты, ғызыра қалқына отылап. Демек, ояк кейімі, оңайлыймі, қолығызды кісіге тұғып қойғансыз. Ленизі, Гүлнара, бұл плашны қоя кешек. Яңа саяхәтлер күті Гүлнараны. Бізді сізді Европаға жібереміз, көресіз мі? Әлігі путевкіні сізге Илназ алып берір. Йоқ, Аллай бірсі, біз бір башта кейіндірдің, еме? Өзгәртті Гүлнараны. Юллама алып берішсі, анна сонтта болашын. Қойдасын, қойдасын Гүлнараның сиген яры. Үшінші образды кейінеміз ме? Сіз кейіне тұрығыз, әбәз сізнің туғанларығызды дәшек береген. Абысының, бір туған абысының екі қызы Ләйле Гүлназ, қам Гүлназның тұрмыш етеші Став. Исәнмісің? Шешеклер, білер емі? Сіз яңа Гүлнараны көрерге әзір ме? Әзір! Бек шибәдір деп күті әбізінде. Ол бізің бұлайда бек матур, бек шибәр апа. Ба-бам! Бигірек мату. Причосқасында. Көзлеріне қарағы. Шықарная женщина. Сен түгі кинодағы актрисалар көп өкілері. Шешілері жүмде мату. Көрініңіз енді бір олығыз, әйе, шешілерігізді көрсәттігіз. Міне. Қабылықлар, өкшәлі туфлилер. Шықарны. Сен бек мату өкілері апа, бек мату образ, бек келеш әсенің. Гүлнара ханым, біз шын көңілден сізді яңа образығыз білен құтлаймыз. Бұл шешеклер сізге қабыл етіп алығыз. Міне, әйдегіз әлі қазір камераға қарап, мен дейіп әйтіп қарағыз әлі. Мен. Әттағында, мен. Нықлабырақ.
Бумин! Бумин! Мені шылай! Мен мұндайны күтмеген едім. Дұрсын күн айткенде. Ну, өзгәріш, өзгәріш, нендейдер өзгәріш. Ну, күзе алдына кетірмеген болғанмын бір бәлке. Бұла юқ деп ойламаған едім. Ну, мен әбі үшей. Біз сізден бүгін министр хатын ясадық, емі? Қазір министрің ұна табасып қалды. Шоған күрі құрмәділі ирадлар, әгер де Гүлнара сіздің көңіліңізге құш келген екен, язығыз бізге. Біз сізді таныштырырмыз. Дұслар, бүгінге образ. Яңа мин әзір. Әйтек зәлі бұл мезгілеріні істәлікке фотоға түшіріп қалайық.